Lawv cov yeej nim hiau tam sim na. Yog. Nej twb tias yas sib iv no ne. Ua li no mas Vam Tuam hais, peb yeem laus yeem nqis xwb, Vam Tuam yeem laus yeem nce. Kwv ob lub lauj kaub, kwv ob lub lauj kaub mus cub cov tauj dub pem, pem laj siab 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 pem roob. Ib ntsis koj caij hlob zoo lub tsheb mus ntej li thiab. Ob lub lauj kaub, ob lub cub, ob lub no ob lub tsum. Lub no yog lub lauj kaub txav hauv qhov cub. Lub pem no thiab, lub pem no thiab, cov ob lub. Kwv, nce toj tag lawm. Thaum koj sib mas, koj tsis paub mas thaum koj sib mas, vauv neeb neb ob leeg sib los ho, dab ntsuab ob leeg nyav li, tus pas no rub ob tog no. Hnub peb kwv lauj kaub mus cub tauj. Ob lub. Pem nce toj pem laj los. Nce toj pem coob kawg thiab. Txog roob seb tav su lawm, hnub no peb kwv cub tauj dub, khwv nyiaj mas tsis yog dog dig kiag thiab cov phooj ywg. Neeg xav yuav daim nyiaj khwv daim nyiaj mas tsis yooj yim kiag. Sab npaum li no thiab kwv nce toj xwb. Loov no thiab. Coob kawg thiab. Sab kawg thiab lawm. Sab zoo li sib sib tab sis kwv mus ib chim mas hnyav them. Tsheb nyob nrad nqis hav thiab. Tsis tau hwb, txog pem.